Tangkhul Baptist Church Bangalore wui yaokahoma, kala ali otsangrumda khaleiya sharvabing, phungvabing, phungvabing, hikathā atam Varena iwui mirinli khi sāmira khala kachi, arui Vareli khuisangkahaiyabingwui mangāli shākhi sāmingasak khavai atam khami vang ningshilāk haira. Arui ina kashika iwui mang, iwui mirinli Vareli makhuisangranglakha kathāda okthuisā, kala Vareli kathāda khuisang, kala Vareli khuisangkahai tharan iwui mirin kathāda ngachei kachi teomeikha ithum nganāngarumsa. Rimeithuida iwui aming Nganingmi Luikhor hoi, i Halangnaona. Ina arui Berean Baptist Bible College and Seminary hili Master of Divinity hi Exposition Department eina final year sālei. I shimkhurli, iwui chinaongarāli, iwui chinaongarā phangā lei. Kala chili nganuimeithui chi paisho chi ina. Paisho chi ina. Ya, sāda ya, mailemlāk kahai thāda environment chili ringkahai. Amei ngarā chonrana yangsangmilaga, mailemlāk eina paishonaowui khangachā, paishonaowui khayā chi ringphālāk eina sākhuilaga ringkahai. Kala i Vareli shitkasanga shimkhurli pharāsanga. Kha i athum iwui shimkhur Vareli khuikasanga shimkhurna da i matheimana. Kha Vareli shitkasanga, Vareli shitkasanga shimkhurli khuikahai chimang thei. Kha khuisang makhuisang chi i matheimana. Kha sāsāda Varewui shimkhurli ringhaokada, kala Vareli khokharuma shimkhurli rāpharāsanghaokada, iwui avāvana ili church li thanpai. Sunday school vāngasaka. Kala iwui avāva hi conservative sālāk kahai avāvana. Strict sālāka. Sunday school or Sunday service hi miss masāngasakmana. Kala thāda fasting kathā hi khuikashon china, kha iwui ningli thāda i fasting sāda lei chi i accept masāmana. Khiwuivang khala jiakha i not willing. I nganuilakha eina thāda spiritual matters thāda manglā rin kaji pongli i khalatta mi khipāli interfere masāngasakna iwui spiritual life li. I khalatta, I know my spiritual life and I know my spiritual health. You don't know me anything, so you just keep aside. Kala i nganuilaga i pastor, Bible tamzatra kaji ningli shikhila mazangsāmana. Kha i Deluli Saint Joseph li zangtama. Zangkatam chili, I had a dream. Ili mangli rākashiman chi khikhala jiakhava, Bible verse akha rāshimana. I katonga malai, mang katonga malaiserra kha hipa hi mamalairanga ina arui nangda. Hi 2007, 8 li kashimana mangna. Kala ina hi pāshokmika. Romans chapter 5, verse 10. For if, when we were enemies, we were reconciled to God by the death of his Son, much more being reconciled, we shall be saved by his life. Kachi ili mang chi chi rākashimana. Kala ina ngathor shong hi, ina sopali thuihāng, as, itao, shirinaona. Itao, ili ang ya thāda mang rāshimanda. Tang. So, atonli pastor sāngasakngai leimada. Ai, okathuili pastor kaji kapan sāra khala, ringshimmeithui jida. I hānga. Kachi maningsāmana. Ili chili Varena hophok haira i matheimana. Chi iwui calling kharena da hao i matheimana kha Vareli thuipop atam sāhaokada Vareli ngaishilaga kazat atam. Thāda chiwui thili i, iwui sāngaingai katonga okathuiwui lingphuli phasāna ningkachāng, iwui ningchāng, iwui ningna ningkachāng. Phasāwui ringkaphā mang, okathui khangayam khangamamang phāzatlaga ringkai, enjoy sāzatda. Okathui shong eina, kha iwui manglā chithāda khalei i matheithumana. Kha sālala Varena ili hokhui phalungra kaji hi leihaokada, ili Varena sākazat eina, kakhanang kakazā eina rāka. Kha ila chi, chila mashankhuimana. Atam kasāngkha hospital ngaleili doctor wuili ili ngahāzatda. Kathim huda eina pama. Ishāva, ishāvā, i kānthuira kaji eina zatpamkahaina. Kha Varena kharak ngasāsai wo. Chili ina phaningkhui akha, Varena leikashi mili rākalate kaji chi shānkhui. Sāda i okathui lengphumangli ringzatlaga Vareshi shimkhurli ringkasālala, Vareli shitkasang, Vareli khokharum shimkhurli ringkasālala, Vareshili ngashim kashiya mi akha ngasāi. Kala Varewui pao kazatabingli ngashimshida athumwui garili ranu, athumwui ot thāda sākayang sākahaili kazanga mina. Church li masākhangai sālaga ringkaka mina. Kha Varena ili chi masāngasakngaimana. Kha ana ili rākhui, kala hokhui. Kala ina class 12 kupailaga i hi Amity University Mumbai li forensic science tamhaora da i decision khuisirai sāna. Khiwuivang khala jiakha i criminology thāda crime thāli deal kasā i ningchānglāka. Kala ina ishāva ishāvāli hānga. Risky sāi, okay, fine, nana phāi jiakha sālu da ishāva ishāvāna approval mikahaina. Then iwui ningli forensic science iwui dream hi ungshunglāk haira. Chila pam kajina. Kha chili kathā khala jiakha, session hi next kachāng haophokra kaji tharan, aja kathā hi, next kachāng haophokra jiakha aja thāda kachāng kathāli chakshilāk eina kazā thuihaina ji hi. Chakshilāk eina kazā thuihaina. Kakharurla kharur jina. Kakharur chi kazatla mazatrana kha, Varewui pangshap chi chili ina shānkhui. Kharurlaga mazat kharar, ari shailaga marai kharar chi ishāvana ili seihā sāmi. Inaomayara, mukhananglu. Varena nali ot sākhavai leilei. Tara kapā khuilaga, maphumrang kaji tara chi zangkhui. Khangkāla seihā sāi. Varena nana okathui kazing ngalei kasemli tara hi semkhareli zanga. Inaomayarawui kazāt hina hi tara khamang hina raira da ishāvana seihā, chara chap, chara dala seihā sāi. Kha chi mang kasang eina minute 5 makamni da ishāvana kahāng chi, i maleisāmana da yaothuira sāi ji. Chi Varewui pangshap chi ina chili shānkhui, theikhui. Kala ina Amity li vāra kajiwui ning khalei tharan, Varena ili chili mavāngasakmara kaji awui ningrin, ili okathuili chihokharāwui ningrin hiva, ili forensic science tamlaga chili makaphābingli deal sākhavai chihokharā maningsa kaji. Kha awui kharinga tui tamlaga, awui tuiyan tamlaga kazata mi sāngasakkhavai chihokharā sāsai. Kha chili ili kakazā atam tharan ina khi phaningkhui khala jiakha, i 2017 li, iramli zimiksho mati thangmang pama. Ili zakshilāk eina kazā kahai tharan ina Vareli seihā sāi. Vare, i yonhaira. Nana ili rākahai, i matheikhuimana, mashānkhuimana. Apong kachungkha eina na ili hoi, i matheikhuithumana, yonhaira, ning ngateilaga seihā sāi. Kala i 2017 li Vareli iwui khamina da khuisanga. Kala ina chili khuisang tang ya chi, Vare, nana ili okathuili chihokharāwui ningrin hi khikhala, ili hāngmilu. I sāga. Ya sāpi. Bible vātamhaolu so ili chi. Mang ningna kasat, ningli kasat mihaoda. Chieina ina ngathor shong chi thuilaga, ishāva eina ishāvāli, ava, avā, i Bible vātamhaora. Ye, inaonava forensic science tātamhaora kaji thā. Ava i mavāngailuimana, avā mavāngailuimana. Iwui shongfa chi maning. Ishāva ishāvāwui ringkaphā chi chara katā chi chili theina. Vareli khuisang, inaomayara Vareli khuisanghaira kajiwui chānkakhui. Kala hivak zatvāki kaji chi shongza khangatei khuikahai. Kaji ishāva ishāvā ringkaphā chara chili tai. Ishāva ishāvāna ringphānaoda, inao, ticket kako sāruina. Hāngkharāoda ticket kakosei. College la ina thei. Chieina i Birenli direct zimiksho kathum thang alungli rāzangkahaina. I kathāda rāzangla matheimada rāzanghaisai. Chi Varewui matakhak kahaina. Kala ina Vareli khuisangkahai tharan, kathākhala jiakha, okathuili ina Vareli makhuisangranglaga iwui ningli chi kakharar leida khalei, chingri kahai maleirarla pamda khalei saikora chi Vareli khuisang thang eina kathar onhaowa. Kala chingri kahai chi samphanga. Ning chingri kahai chi samphanga. Okathuiwui Aruihon ringphākhavaina da shinda khalei saikorana maringphāsakmana. Kha Varemangna ringphāsaka. Kachin chili shānkhui. Masāpaiki jila, sāpaisā kaji. Yang chili ina shānkhui, ina khi shānkhuikhala jiakha ina khili, chili Varena, ina Vareli khuisangkahai tharan Varena ili ot sākhami, Varena ili ngachonkhami, chizukhami, tharzukhami chili ina khi shānkhuikhala jiakhava, thora chithang thai, thaira chithang thoi. Kazing eina okathui kaphaning ngatei kaji chili shānkhui. Kathi khayuili zatsālala Varena ili makānmiya. Varena atam kachida ili ngayur zatmida, ri zatmida, nao zatmi. Kala hiwui shongza hi kali haophokkhala jiakha, it was not when I believed, but when I believe, I receive. The moment I received, change take place. Shitkasangmang china mangacheiramana. Kha shitkasangmang machila, khuisangkahai tharan, Vare hi pangshapana kaji theilaga shitsangsai, kha makhuisangsāmana. Kha sāshap pangshapana, ili huimishapana kaji shitsanghailaga iwui huikhami sālu, iwui huikhamina da hosangkahai tharan khangachei chi chili rai. Kathāda Vareli khuisangkahai tharanla backslide la kachungkha sāi. Vareli khuisanghaoda i thāda ara chingri eina ringhao, thāda chingri kahaila samphangai da morei masāluimana, chi malei maningmana. Mikumo morei pamli pamhaokada backslide sāchinghaowa. Kala backslide la sāching. Kha ina Vareli makhuisangranglakha i kongkului chieina mazat mayamshokramana, manganingkararluimana. Kha ina Vareli khuisangkahai tharan i kongluilaga ina backslide sāi sālala Varena ili khangmathotmiluishita. Kala kongluida khalei chieina ngakarthuiluishita, o shongza kangkhuili zangngasakluishita. Ningshi. Kala iwui mirin shongza zatvākida khaleilila nathumwui seihā sāla phaningmilu. Kala Vareli ngavapta eina okthuida, Varewui yaonao shimānda khalei manglā chi huikhuishapa yaronao hāngsāshap khavai seihā sāla phaningmilāklu chi nathumli hāngsangngaina. Ningshilāk haira. Kala ina arui hili akha extra hāngsanghaowa. Arui ishi Berean Baptist Bible College and Seminary hi, ishi arui khanuithotnao, khanuithot maina mi 15 pamda khaleina. Kala ishi hi ministry, zingkum chida summer ministry hi unga. Achakumla thāda unga, achakumla ungkhavai sāli. Kha achakumva hi ishi, achakum hi preaching through eina khaungna. Kha achakumva hi youth camp la, or thāda camp akha ungrumkhavai sāda khaleina. Kha chi ishi lākra kaji decision makhuiranga. Kha seihā sāmamanda Varewui ngahānkā khami chi ngaraida khaleina. Khiwuivangla jiakha, let's always put God first for the decisions chipa chi. Laoda ishi decision va makhuiranga. Ishiwui hi plan va leihaina, zingkum chida ung jina khaungla plan la kupkahaina, kha fund maleiranga jina chi. Chieina ishi fund drive la sāli, atam akhali rāra sāra. Kala ishina, arui Berean katamnaona plan sāda khalei, ministry ungkhavai, kala ima luiramli, Vareli theilaga shitsanglaga makhuisangrang kajibingli, kathāda khuisangpaira kaji, ithum Varewui chānpao chi unghaoshok khavai, khangarān sāli, sāri shak sāli, seihā sāli phaningmilu, sāsā ithum khalatta mathālāk eina equip sālaga, shimānda khalei manglā chi, ungshaplākra. Ningshilāk haira.